mga kabugnaw. Nami diri sa kuan karon sa Taguluan. Ato may karog malitbog pero gutom na mga alas 12 mga mag-alas 12 na. Ngaon sa mikadjot mga kabugnaw. Kung gusto mo mga on diri mo sa kuano IKEA Itere. Okay kay diri mga on diri mga kabugnaw. Diri ra sa banda sa kuano sa Santa Cruz na banda o pagtabok nimo diri sa Tulay. Okay kay lang mga serve nila diri kay dili gicha ino na ginagmay, halos mapuno gid ang kuan gid ang sudlanan. Wala gid sila di ka magmay sa ilang kuan sila sudlanan 25. Dagan gid sila mo serve gid. Ani ra inyo diri mga kabugnaw na sa Tagluan. Atbang lang sila sa kuan sa usa natbang dili ko ka makakuan og mga kabugnaw. Sa Kismi na kuan na karwas mo siguro. Diri lang mga kabugnaw. Okay mga kabugnaw, nanagi mi diri karon sa Malitbog sa among destinasyon namo. Wala na ko nagbiyahe, wala na ko nag-live sa pagbiyahe diri kay ang kini ang dala na Tanay Street mga kabugnaw, padulong na sa Claveria sa Gawas. Mo ni balay mo adto ano kini. Mo ni am galagan diri. Diri. Okay kay diri mga kabugnaw, bugnaw kay di area diri pud. O peaceful gid peaceful. Kana mga kabugnaw, diri dia sa Santa Ana. Andara na street mga kabugnaw. Gawas na sa Claveria. Pwede ka mo shortcut diri. Gawas ka sa Claveria. Dito tong nay Budik sa nay Maisan. Diya ka magkagawas. Okay ka diri mga kabugnaw. Diya street lang. Wala mong gisundo na mga kabugnaw. Eh ilan na nakadlaw diri. Okay ka diri mga kabugnaw, mga kuan yan sapa pero murag delikado maligo karon kay medyo ang bukid laing ang panahon. Kabugnaw. Na langit wala kay color. Base mo kusog ang tubig, lisod kay mga ligo mi. Piki kay maligo mga kabugnaw.